Ko te tino hiahia o nga iwi o Tauranga Moana, he whakaora i to ratou takutai moana. Hei muri iho i te pūrongo e whai ake nei, ka whakawhiti atu tātou ki a Charlie Tāwhiao, Toihau o Te Rūnanga o Ngāi Te Rangi. Engari tuatahi i uru atu a Te Karere ki te tari o te waka ārai i te rā nei, ki te rakorako ake e pēhea ana tā rātou mahi tahi ki te iwi Māori. Ā, i tēnei wā kai roto tātou i roto i te whare nui o Maritime New Zealand. Koinei kē te whare nui e whakahaere ake nei nā, nā mahi nunui, ā, ki te whakatika te kaipuke e noho ana i runga i te toka, i runga i te moana nā. Nā, kai konei kē nā, nā wāhana matua, ā, e whakahaere ake nei nā mahi. Nā mahi i haere ake i runga i te, i runga i te takutai. Katahi anō ka, kua uru mai nā, nā kanohi Māori mō nā iwi. Ā, e tuatahi tonu tēnei mō, mō nā, ā, mō Maritime. Kāre a Maritime e, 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 e whakatū he tū, he tēpū i roto i wā rātou whakatakotoranga hai āwhina i a rātou. Tata atu ki te tokonahuru o mātou kai roto i te wharenui nei. Ā, kia āwhina i nā, nā rangatira o ia o nā wahana o nā tēpu i roto i te wharenui nei, e pā ana ki nā wāhi tapu, nā wāhi motuhake, nā urupā, ērā āhuatanga o, o, e, kia, kia tūpato ā rātou haerenga. Tā mātou tēpu i whakatau te, te whakaaro i runga i a rātou kia haramai tuatahi. I mua i te putanga atu i te wharenui nei, kia haramai tuatahi ki te kōrero atu ki, ki tā mātou tēpu, mā tā rātou tēpu, ā, e, e watu nā, nā tūpatotanga ki a rātou. He roa rawa te, tēnei kaupapa, ā, kāre mātou mō āhea, ka ora anō te moana, engari mā te wā. Kia kati tēnei, tēnei, tēnei wharenui, o te tūmanako ka, ka hui anō rātou ki te kimi me pēhea te whakahaere ake te, te whakapai i wā rātou moana. Ko Taute Taiapa tērā, he kaitakawaenga ā-iwi mō tēnei kaupapa, e kōrero ana ki tā mātou kaikawe kōrero ki a Ngāhuia Wade. Ināianei me whakawhiti atu tātou ki a Charlie Tāwhiao, Toihau o Te Rūnanga o Ngāi Te Rangi. Tēnā koe, Charlie. Tēnā koe Scotty. E hoa, he aha ngā mahi kua hoatu ki ō iwi hei mahi mā koutou i tēnei wā nei me te wā i muri iho i tēnei parekura? Āe, kua tīmata i mātou o Ngāi Te Rangi me ngā iwi e toru o konei ko Ngāti Pūkenga, ko Ngāti Ranginui anō ki te ki te tīmata i tā tātou nei whakaaro me pēhea muri ake i ngā mahi e haere ana ināianei ki te kia tū anō te oranga, te mauri o tō tātou nei Tēnei moana. Inanahi rā i tuku pānui atu ki ngā, ki ngā iwi mai i Moehau tae atu ki, tae atu ki Tihirau, kia haramai ki konei ki te, ki te whakawhiriwhiri kōrero mō tērā kaupapa a muri ake i, i ngā mahi e haere ana ināianei. Nā, i whakaae ana mātou katoa, tātou katoa o konei, ā, kia, kia tīmata ai ngā kōrero i te Minita Nick Smith. Nā, A muri ake i te hui, ka kōrero mātou ki a ia, ko tāna ki a mātou, āe, haramai ki te noho i te taha o ngā minita ki te tīmata ai ngā kōrero, ngā whiriwhiri kōrero mō te oranga o, oranga ake o te moana muri ake i te, te whakatika ai ngā hinu i ngā para. Mm. Nō reira, ehara i te mea e titiro ana koutou ki te, ki ngā raru o tēnei wā nei, engari kei te titiro whakamua kē koutou ki te oranga tonutanga o te takutai moana i ō koutou rohe? Oh ae, oh ae. Engari kei te haere tonu ngā mahi, kāre, kāre au e, e whakahē ana, e, e whakaiti ana ngā mahi o ngā ringa raupā me kī rātou mā e pau kaha ana i, i ngā onepū tae atu ki, ki, ki Ngāti Porou. Ā, kei te haere tonu ngā, tērā mahi, engari kua tīmata ai mātou ki te, ki te titiro whakamua me pēhea te haere a muri ake i tēnei. Nā, ko tā mātou tino hiahia kia noho tata atu ki te Kāwana, kia, kia hoki mai anō te, te mana whakahaere mō ngā moana ki ngā iwi o konei. Mm. Āe, ko te painga atu tēnā. Tēnā rawa atu koe, Charlie, kei a koutou ō mātou whakaaro katoa, nō reira kia kaha rā koutou. Ka pai, kia ora. Kia ora rā.